Bundan tamam 100 yıl evelsi Azerbaycannıñ paytahtı Bakuda türk dünyası tarihında büyük bir burulış noqtası olğan vaqia yüz berdi, Birinci Türkologik Qurultayı öz işini başladı. Qurultay teşkilâtçılarından biri Türkiyede, Macaristanda tasil alğan professor, şair, yazıcı, pedagog Bekir Çobanzade edi. Türkologik Qurultayına azırlıq Azerbaycandan soñ ille Qırımda başlandı. Ne içün Qırımda? Bunı Halid Saidhocayev özüniñ kitabında yaza, 1924 yılı sentâbr ayı bir eyet meydanğa ketirilip, Türk cumhuriyetlerine yolğa çıqa ve salahiyetli insanlarnen körüşüvlerni planlaştıra. Baqıñ ki, böyle bir nufuzlı eyetniñ birinci menzili Qırım oldı ve birinci körüşken salahiyetli insanları qırımtatarları oldılar. Ne içün Qırım, ne içün qırımtatarları böyle büyük şerefke lâyıq körüldiler? Bunıñ sebebi açıq. Qırım, bütün türk dünyasını tilde, fikirde, işte birlik şiarı etrafında birleştirgen, Terciman gazetasını meydanğa ketirgen, cedid areketiniñ temel taşını qoyğan İsmail Gasprinskiyniñ yurtu edi. İsmail Gasprinskiyniñ Azerbaycannen alâqaları, çoq yıllıq alâqaları, çoq yıllıq dostluğı er kesge belli edi. Gasan bek Zardabi, Alimardan Topçubaşı, Yusuf bey Nasipbeylilernen İsmail Gasprinskiy sıqı alâqalarda, işbirlikte bulunğanı belli edi ve demek ki, Qırımda İsmail Gasprinskiyniñ devamcıları, şegirtleri olacaq ve Azerbaycannıñ başlağan işine mıtlaqa qol tutacaqlar. Eyet Qırımğa kelip çıqa ve birinci mına bugünki Lenin soqağındaki gubernator evi dep bilemiz, anda Qırım ükümeti yerleşken edi 1924-25 yıllarda. Şu Qırım ükümeti evinde birinci resmiy toplaşuvnı yapalar ve şu binada Bekir Çobanzadenen tanış olalar. Aqşam Bekir Çobanzade azerbaycanlı musafirlerni öz evine, Aqmescitte Nijnegospitalnaya 37-de yerleşken öz evine davet ete ve aqşam endi subet qave sofrası etrafında devam ete. Samet ağa Ağamali oğlu Bekir Çobanzadeden soray, Çobanzade arqadaş, qana aytçıñız, Qırımda Türkologik Qurultayı keçirilmesine ve umumen yañı elifbege keçilmesine munasebet nasıl, nasıl fikirdeler? Bekir Çobanzade eyyetke tafsilâtlı vaziyetni tafsilâtlı şekilde añlata. Ekinci künü Bekir Çobanzade eyyetnen beraber Bağçasarayğa yol ala ve, tabiy ki, Bağçasarayda hanlar paytahtı, Hansaraynı ziyaret eteler. Hansaray boylap ekskursiyanı Bekir Çobanzadeniñ özü alıp bara ve er bir eksponat yanında toqtalıp, er bir zalda müim bir añlatmalarnı yapa. Hansaraydan soñ eyyet İsmail Gasprinskiyniñ müzeyi, Terciman basmahanesi olğan binağa, müzeyge baralar ve qapıda olarnı Refat Gasprinskiy qarşılay. İsmail Gasprinskiyniñ oğlu o zaman müzeyniñ direktorı edi. Ondan soñ Zıncırlı medrese, İsmail Gasprinskiyniñ mezarını ziyaret eteler ve yollarını Bağçasaraydan endi Aqyarğa devam eteler. Aqyarnı köreler, Aqyarnıñ etrafında yolda Hanışköyde olalar. Hanışköyde küz mevsimi ya, Derviza bayramına rastkeleler ve Derviza bayramında neler oldı, nasıl yırlar icra etildi, nasıl adetler kütüldi ve eyet kene endi yerli halqqa, qırımtatarlarğa Qırımğa kelmek maqsadını añlatalar. Bekir Çobanzadeniñ bilgilerine, ğayretine, istidatına hayran qalğan Samet ağa Ağamali oğlu onı Azerbaycan ükümetiniñ adından Azerbaycanğa işke davet ete. Qırımda büyük bir itibar saibi olğan, bek çoq yerlerde çalışqan, universitette çalışa, Totayköy pedtehnikumında çalışa, Narkomprosnıñ tatar sektorınıñ müdiri olğan Bekir Çobanzade buña baqmadan Azerbaycannıñ teklifini qabul ete ve ömür arqadaşı Dilâra Bulgakovanen Azerbaycanğa kete. Eyet yolunı devam ete, Qırımda ise Türkologik Qurultayına azırlıq başlana. 1926 yılı 26 fevralden 6 martqace on kün bu mühteşem saraynıñ bu salonında, İsmailiye sarayınıñ salonında birinci Türkologik Qurultayı olıp keçti. Sovetler Birliginiñ çeşit köşelerinden 130 delegat mında toplaştılar ve türk tiliniñ kelecegini muzakere ettiler. Qurultayda Qırımnı sekiz qırımtatar vekili temsil eteler. Eki vekil kerçek başqa bir ülkelerni, çünki Bekir Çobanzade endi bir yıldan berli Bakuda yaşay edi, onıñ içün o Azerbaycan professorı olaraq iştirak ete Qurultayda. Şevqiy Bektore Dağıstannı temsil ete. Qırımnı resmen altı delegat, delegatsiyanıñ başı Mamut Nedim, Asan Sabri Ayvazov, Osman Aqçoqraqlı, Abibulla Odabaş, İsmail Lömanov, Yaqub Kemal temsil eteler. Sovetler Birliginiñ ve Sovetler Birliginiñ tışındaki ülkelerden bütün türkiy halqlarnı temsil etken vekiller iştirak eteler. Azerbaycan, Qırım, Gürcistan, Ermenistan, Qırğızistan, Yaqut Cumhuriyeti, Çuvaşistan, Oyrat vilâyeti, Qalmıq vilâyeti, Uzaq Sibirden, uyğurlarnı temsil etken Qıtaydan, İrandan ve Türkiyeden vekiller keleler Qurultayğa. Şu yerde bir neni aytmaq isteyim, 26 fevralda işini başlağan Qurultay mart 6 künü bitirmek kerek edi ve endi soñki maruzalar diñlenip, demek hulâsalar alınacaq, qararlar seslendirilecek ve şu daqqada qapılar açılıp, Tap uzaq Sibirden zar-zornen yetip kelgen Nikolay Gavriloviç Katanov kirip kele. Toplaşuv reisi dey ki, Katanovqa söz berecemiz, amma siz öz ana tiliñizde qonuşmaq kereksiñiz. Ve Qurultayda birinci sefer hakas tili yañğıray. Nikolay Katanov hakas tilinde çıqışını yapa. Zaten Qurultayda iştirakçilerine ve bütün maruzada çıqışta bulunğanlarğa şart qoyulğan edi, öz ana tillerinde qonuşmaq. Türkologiya Qurultayında 38 maruza oqula ve şu 38 maruzanıñ dört maruzanı qırımtatar vekilleri oquylar. Zaten Türkologiya Qurultayında Qırım defalarca tilge alına, tek qırımtatar delegatlarınıñ maruzalarında degil de, Bartold, Samoyloviç, Baruzdin kibi akademikleriniñ, Gaziz Gubaydullinniñ maruzalarında tilge alına. Gaziz Gubaydullin attaki Qurultayda Osman Aqçoqraqnıñ yañı çıqqan Solhatta yapılğan 25-nci senesi yapılğan etnografik ekspeditsiya neticeleri boyunca kitabını taqdim ete ve dey ki, bu kitap Türkologiya Qurultayına bağışlandı, küçücik bir kitap, lâkin emiyeti pek büyük. Türkologiya Qurultayında Eski Qırımda Solhatta yapılğan qazılmalar, etnografik ekspeditsiyalar, tarihiy vaqialar aqqında pek çoq kereler aytıla. Bekir Çobanzade Azerbaycanğa ketip, Azerbaycan ükümetine bir ricada buluna, Qırımdaki istidatlı gençlerniñ Azerbaycan universitetlerinde tasil almağa imkân berilmesini ve Azerbaycan ükümetiniñ davetinen Azerbaycanda ellige yaqın yigit ve qızlar universitetlerde tasil alalar. Şu Türkologik Qurultayı keçken künlerde, yani mart ayında, 1926 senesi mart ayında tarihiy bir foto çekile. O fotoda 49 insan, yani Türkologik Qurultaynıñ delegatları ve Azerbaycannıñ universitetlerinde oquğan gençler. Soñra bu gençler qırımtatar halqınıñ halqı iliminiñ, edebiyatınıñ, tarihınıñ eñ belli, namlı, körümli insanları olacaqlar. Olarnıñ arasında Üsein ve Seytumer Kürkçi, Osman Aqçoqraqlı, Asiye Akimova oca, Zemine Dağcı ve saire böyle belli bir insanlar. Türkologiya Qurultayından soñ Qırımda yañı elifbege keçmek areketleri başlana ve Qırımda 27, 1929, 1934 senelerde imlâ konferentsiyaları keçirile ve bu imlâ konferentsiyalarına Bekir Çobanzade de Bakudan kelip qoşula ve esas maruzalarnı yapa. Türkologik Qurultayında iştirak etken delegatlarnıñ 131 delegattan aman-aman 100 neferi. 37-38 senesi repressiyalarına oğratıla. Şu cümleden 37 senesi oktyabr 12 künü Bekir Çobanzade qurşunlana, Veli Huluflı, Mamet Qulizade ve saire insanlar. Qırımtatar delegatlarından 38 senesi Osman Aqçoqraqlı, Mamut Nedim, Asan Sabri Ayvazov qurşunlanalar. İsmail Lömanov Leningrad qamaçavında elâk ola. Abibulla Odabaş lagerde ne vaqıt, nasıl şaraitlerde vefat etkeni belli degil, lagerdeki taqdiri de belli degil. Şu delegatlardan bir Şevqiy Bektöre 1956 senesi qorantasınıñ ve Türkiye Cumhuriyetiniñ defalarca Sovetler Birligine muracaatları neticesinde Türkiyege qayta. Türkologiya Qurultayı delegatlarınıñ taqdiri facialı olmasına baqmadan, devamı olmasına baqmadan, emiyeti pek büyük edi ve o kerçekten türk dünyası tarihında büyük bir buruluş noqtası yaptı ve Türkologiya Qurultayında türk dünyasınıñ tarihı, türk milletleriniñ tilleri, edebiyatı, etnografiyası, folklorını ögrenüvde temel taşı qoyuldı, esas qoyuldı.